Allah kasih maaf. Manusia berbuat jahat, menyalahgunakan nikmat, terus ngaku salah, minta hampura, langsung dihampura ke Allah. Di hadis qudsi bahkan disebutkan kieu, andai manusia kembali kepada Allah dengan dosa segede langit dan bumi, tapi kemudian dia mengakui bahwa itu adalah kesalahan dia, itu adalah dosa dia, kemudian yakin Allah Maha mengampuni. Apa kata Allah? Aku tebus dosa dia yang segede langit bumi diganti dengan ampunanku yang segede langit bumi. Impas. Cek Allah, wala ubali, nggak peduli dosanya apa. Asal apa? Rumasa, ngaku salah, terus balik ke Allah minta hampura, selesai. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Ya Fatah ya Alim. Allahumma arinal haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arinal batila batila warzuqna ijtinabah. Ma ba'du. Para jamaah rahimakumullah, luruskan niat, terus konsentrasikan hati dan pikiran kita untuk sama-sama mengikuti pengajian ini. Tong hilap tilu materi loh ya. Lumayan nanjak ya. Tas hapunten ahad kamari teh abdi aya acara di Kudus sareng di Jepara, jadi tas ayeuna di Kodoan mungkin ahad payun deui orang noron gitu ya. Tara sapunten ayeuna telat setengah jam, abdi nambe pisan dongkap di Bandung pertamanya. Doakeun abdi sing sehat panjang. Nya sadayana sing sarehat. Nah, materi pertama para jamaah rahimakumullah, materi kitab Al-Hikam heula ya. Bismillahirrahmanirrahim. Kalimat hikmah nomor 37 gitu ya. La tata'adda niyatu himmatika ila ghairihi. Ulah sampai semangat anjeun, tujuan anjeun berbelok ke selain Allah itu. Jadi sing fokus ke Allah. Kenapa? Fal karimu la tatakhattahul amalu. Karena urusan dengan Allah perlu keseriusan, tidak bisa dengan hayalan itu. Kadang-kadang jelema teh kitu, ari orang yang diperhatikan benar ku Allah, tapi orang ke Allah ngandalkeun hayalan. Ya. Jangan. Giliran ke dunia serius. Giliran ke makhluk serius, ka Gusti Allah mah ngandalkeun hayalan. Enggak boleh kayak begitu. Sesa. Wala tarfa'anna ila ghairihi hajatan huwa muriduha alaika. Ketika kamu punya hajat, punya keinginan, itu tauhid banget. Maka jangan pernah kamu angkat hajatmu itu, kamu ungkapkan hajatmu itu kepada selain Allah. Karena hajat itu sebagai ujian yang Allah hadirkan kepada kamu. Jadi yang menghadirkannya Allah, maka kembalikanlah itu kepada Allah. Ulah boga pangabutuh ka Allah mah can kabayang-bayang acan, komo ngeluh mah curhat ngadu ka Allah. Geus kapiheulaan ka tetangga ngomong teh. Ya. Seolah-olah tetangga teh bisa nulungan.
Padahal tetangga teh kadang lebih lemah daripada kita atau minimal sarua-rua butuh gitu. Siga ngajenggut jelema botak teh ya. Ya, nu pakir ngadu ka nu pakir, makhluk ngeluh ka makhluk kan percuma. Tak ieu teh terus terang pada jamaahnya ari dibacana mah gampang, ngan keur praktekna perlu latihan. Komo ieu nama zaman medsos. Aya masalah, aya problem, aya pangabutuh. Ka Allah teh kaliwat kaburu nyieun status. Aduh. Atuh enggak boleh kerkeun. Masalah teu anggeus bahkan beuki ripuh, masalahna beuki tambah. Terus nilai tauhid oge rusak ku kikituan teh kalakuan kitu. Maka balikeun ka Allah. Diajar. Nu ngomong ge keur diajar ieu teh. Tadi ge mutalaah kitab teh bari jeung isin. Aduh. Winggi can bisa ya teh gitu. Tapi piraku diliwat mah ya. Alap barokah weh. Mudah-mudahan ku ayana diajarkeun, disampaikan ya pitulung ti Allah gitu. Biasa dipraktekkeun. Da memang sadaya ilmu Islam mah hiji kudu dipraktekkeun. Terus nu kadua ajaran Islam teh mudah untuk dipraktekkan. Teu aya ajaran Islam nu hese teu aya. Justru sok ngahese-hese mah jelema da. Gitu ya. Tah kitu para jamaah. Fa kaifa yarfa ghairuhu makana huwa lahu wadi'an. Bagaimana mungkin Allah Subhanahu wa taala yang menurunkan ya ujian di antara pangabutuh. Allah nunurunkeun teh. Bagaimana mungkin itu bisa mengangkatnya selain Allah? Bagaimana mungkin makhluk bisa mengangkatnya? Artinya kia, dunia itu kan tempat ujian, tempat problem. Lamun hirup embung aya ujian, embung aya problem, maka tempatnya lain di dunia, di surga. Gitu di mana? Di surga. Jadi di surga mah boro-boro aya kasusah, aya problem. Teu dititah ngaji-ngaji acan. Teu ngaji, teu halqoh, teu salat, teu puasa, teu haji, teu kudu berjuang. Ngeuseub we di ditu. Nya naon kahayangna diturutan di surga mah teu aya larangan gitu. Nah, cuma kan untuk mendapatkan itu nya di dieu heula urangna kudu bisa nahan gitu. Hayang miceunaan waktu teu puguh tapi jadwalna ngaji, nya ngaji gitu. Hayang sare tibra ngeunaheun tapi adzan geus ngagorowok, ya tinggalkeun sarena menuju panggilan adzan. Gitu. Hayang nama ulin hiburan gitu, tapi umat pikiraneun agama keur dinista, ya udah berjuang gitu. Jadi teu aya cerita di dunia ngeunah di akhirat ngeunah teu aya. Jadi hayang ngeunah di akhirat nya di dunia kudu daek susah perih ngabelaan agama, marangan hawa nafsu gitu. Nah eta sih cenah Pak Ustaz di aya fi dunya hasanah wa fil akhirati hasanah. Eta teh loba ditafsirkeun ku jelema awam mah kitu. Di dunia loba ulin jeung sare, di akhirat menang surga. Emang surga nu akinah teh. Eta teh fi dunya hasanah wa fil akhirati hasanah. Tadi dina tafsir disebutna kitu. Fi dunya hasanah itu artinya apa? Istiqomah dina agama. Itu ternyata. Aya deui diartikeun keturunan saleh salihah. Aya nu ngartikeun gitu. Jadi lain di dunia sare di ditu menang surga tukang ngeunaheun itu mah nya. Di dunia teu berjuang, di akhirat menang surga. Di dunia kalakuan maksiat jeung hawa nafsu ari hayang bareng jeung Kanjeng Nabi ya. Kan gitu loh lobana jelema teh. Ya. Nah, para jamaah sami dihormat. Nah, syarahna diterangkeun ku ulama kieu. Man kana la yastati'u ay yarfa'a hajatan an nafsihi fa kaifa yakunu laha an ghairihi rafi'an. Ari jelema mah
makhluk ngaranna oge lemah sarua jeung urang gitu. Teu bisa nyelesaikeun masalah bisa selesai teh ku Allah. Matak muntangna kudu ka saha? Kudu ka Allah. Nah ayeuna lamun makhluk teu bisa nanaon gitu kecuali ditulungan ku Allah, terus makhluk teh dipenta tulungna ku urang, manehna gitu bisa nulungan eta awakna sorangan kecuali kudu ngalibatkeun Allah atuh komo nulungan urang gitu maksudnya teh. Jelas lah jamaahnya? Diajar. Itu tauhid itu ya. Nah, bismillahirrahmanirrahim. Jadi inti nama sing serius ke Allah. Ya. Dimana orang serius ke Allah, Allah bakal nyaanan ke orang. Urang ari ka makhluk serius, ari ka Allah ngahayal kekenging gituan leh. Bismillahirrahmanirrahim. Idza ta'allaqat himmatuka ayyuhal murid bi syai'in turidu tahsilahu faraddaha ila Allah wa la tata'allaq bi syai'in siwahu. Syarahna kitu. Wahai santri gitu. Orang santri lah orang tanya. Al-murid disebut nanti gitu. Wahai umat, di mana anjeun ketika kamu ada sesuatu yang diinginkan gitu ya, ingin mendapatkan sesuatu yang sifatnya itu adalah kebaikan, atau ingin hilangnya sesuatu dari diri kita yang itu sifatnya berat dan ujian, maka syair Syekh Ibnu Athaillah, faruddaha ilallah, kembalikan itu kepada Allah. Wala tata'allaq bi syai'in siwahu, jangan pernah kamu menggantungkan itu kepada sesuatu selain Allah. Termasuk di dalamnya adalah mengandalkan kepintaran diri, kecerdasan akal, ngarasa beunghar ku beungharna bisa selesai. Jangan. Faruddaha ilallah, kembalikan kepada Allah. Nah, adapun para jamaah rahimakumullah, bahwa orang sebagai makhluk sosial, orang ngarumasakeun jalmi awam, luhureun orang aya jalma nu ngarti, maka jadikanlah orang lain tuh sekedar tempat diskusi, minta pendapat, minta saran, minta arahan berdasarkan ilmu. Kang kumaha carana ya? Abdi gaduh masalah kieu kieu kieu. Cep abdi makan awam, pangbimbingkeun kumaha carana. Tah, seperti itu. Boleh. Nah, entong sifatna teh minta tulung, nyerah, ngagantungkeun harapan kepada makhluk, lupa Allah itu nggak boleh. Sekali deui berdiskusi, bertanya, minta arahan, minta bimbingan, tentunya ke orang nu tepatnya, ke orang yang memang punya basic akidah, basic pemahaman agama yang baik. Ulah kadukun mah cilaka gitu ya, Mbah kumaha ya abdi nuju susah siga kieu Mbah. Ge diarahkeun ka setan. Jadi musyrik kena teh orang teh, enggak boleh. Tapi cari orang yang tepat. Ya, untuk ideal banget sih mungkin di akhir zaman agak susah. Ya, katingalina memang akidahna lurus, pemahaman agamanya benar, libatkan untuk sekedar diskusi, minta arahan, minta pendapat. Jangan minta apa? Tolong. Berserah diri mah minta tolong kepada siapa? Belajar. Jero banget tauhid sampai abdi macana isin tadi teh. Gitu. Kembalikan kepada Allah, jangan ke yang lain. Kenapa? Li'annahu subhanahu karimun 'alad dawam. Karena hanya Allah lah ya, Tuhan yang selamanya berbuat baik kepada kita. 'Alad dawam, selamanya. Kan orang sok poho asa teu yakin Allah teh nyaah. Bahkan naudzubillah min dzalik, asa teu aya Gusti Allah teh. Asa jauh Gusti Allah teh. Asa mun urang meminta teh asa teu didenge ku Allah teh. Eta perasaan-perasaan salah di urang. Urang teh kedah ngayakinkeun hiji Allah tuh aya. Satu, mustahil Allah teh aya. Dua, Allah itu dekat. Mustahil Allah itu jauh. Tiga, Allah itu mendengar.
Mustahil Allah tuli. 4, Allah melihat. Mustahil Allah buta. 5, Allah mencintai hambanya yang berkeluh kesah kepada Allah, yang nyerah kepada Allah, yang minta tolong kepada Allah. Kudu yakin. Genep, sing yakin Allah Maha Kuasa menyelesaikan masalah apapun yang dihadapi oleh manusia. Hanya Allah yang kuasa. Jadi posisi itulah yang kedah senantiasa hadir. Sehingga ayana naon ge masalah apapun nyerahna ke Allah. Ingat, bukan dilarang untuk diskusi ya, dengan orang yang tepat. Diskusi mah diperintahkan supaya orang ulah salah. Jelas Pak Jamaahnya? Gampang kok, gampang. Punya keinginan apa, cita-cita apa, ingin didapat, gampang banget. Ambil air wudu, hamparkan sajadah, salat hajat, sujud nulila. Ketika sujud lama itu, sambil kita berdoa, di dalam hati rasakan banget, Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Maha suci Tuhanku yang maha tinggi dan terpuji. Betapa kotornya aku sebagai hamba Allah, yang hina, yang miskin, yang lemah, yang tidak bisa apa-apa, yang tidak punya apa-apa. Nyerah gitu. Rasakan dekatnya Allah. Sujudnya tuh dibikin lama, tapi ulah diucapkan di hati. Rasakan banget. Sampai muka pun disungkurkan di hadapan Allah. Sujud yang lama banget. Sampai merinding gitu ya deh. Rasa. Terus gitu, salat 2 rakaat. Nah, nembe ngadoa. Nyuk nanti ngaguguk. Ketika tidak bisa untuk menangis, kata ulama, belajarlah seolah-olah menangis. Begitu. Minta panggil Allah. Ya Allah. Ya Allah. Terus ungkapkan semuanya. Layaknya kita minta ke orang tua. Layaknya kita anak kecil yang merengek kepada orang tuanya. Nyerah ke Allah seperti itu para jamaah. Nah, ini tauhid, bimbingan tauhid para jamaah. Sehingga kalau Allah sudah dipanggil, Allah sudah dihadirkan, Allah sudah dilibatkan 100% dalam kehidupan kita, mustahil Allah tenulungan. Mustahil Allah pelit memberikan bantuan. Bukan sifat Allah, pelit itu bukan sifat Allah, kejam itu bukan sifat Allah. Jelas para jemaah? Dan kalau sudah Allah yang turun tangan, maka demi Allah tidak ada kekuatan yang bisa mengalahkan kekuatan Allah. Tidak ada kehendak yang bisa melawan kehendaknya Allah. Tidak ada masalah besar, pasti akan kecil. Tidak akan ada jalan buntu kalau Allah sudah terlibat. Nah masalahnya orang kudu mempraktekkan itu para jamaah. Urusan naon wae teh? Urusan pribadi, urusan rumah tangga, urusan kesehatan, urusan ekonomi, urusan ngadidik keluarga, ya, urusan misalnya diuji pamajikan, hese diatur, anaknya susah diatur, atau murid anak didik kurang diatur, susah diatur, nyerahlah ke Allah. Usaha nanti nincak somplak, netes somplek, asak itu salah, kieu salah, rasa anti asa buntu. Ingat, kesalahan boleh jadi karena kita tidak melibatkan siapa? Allah Subhanahu wa ta'ala. Gitu para jamaah ya. Jadi kenapa kita harus mengembalikan itu kepada Allah dan pantang untuk mengembalikan kepada makhluk? Ingat kalimatnya adalah li'annahu subhanahu karimun 'alad dawam. Karena Allah adalah Tuhan, penguasa, pencipta, penguasa seluruh makhluk yang memiliki sifat al-karim 'alad dawam. Bager Allah teh. Siapa aja mah ek teu bager kumaha coba? Orang perhatikan. Gusti Allah itu waktu orang aya di alam rahim, di kandungan ibu orang, da teu pernah ibu orang minta ke Allah, Gusti abdi nuju ngandung,
Mugi-mugi putra abdi dipasihan rambut, dipasihan soca, dipasihan pangambung, dipasihan cepil, sok tanyakeun teu aya. Tapi kok Allah dipasihan. Nah urang we kadang-kadang sok nanti sok mopohokeun gitu bagirna Allah kanyaahna Allah. Jelas Pak Jamaah? Teu dipenta ge Allah mere gitu. Bahkan boro-boro teu dipenta Allah mere. Gusti Allah mah ternyata didurhakaan, dimaksiatan oge. Gusti Allah tetap mere. Tingali jalma kafir. Direjekian ku Allah, diberi hirup ku Allah, hari nyembah ka selain Allah. Lamun urang mah geus digecek atuh. Nya teu. Tapi ku Allah terus direjekian, terus diberi sehat, terus diberi fasilitas. Jelma-jelma dipake doraka, diberi sehat ku Allah, akalna, badanna, diberi rezeki ku Allah, dipake ngalacur di pantura. Coba. Lain dipake ngaji, lain dipake taat, lain dipake silaturahim, lain dipake dakwah, lain dipake berjuang, dipake jinah, dipake mabok, dipake judi, dipake lacur, dipake doraka gitu. Apa Gusti Allah terus eureun mere rezekina? Enggak. Itu artinya apa? Kurang kumaha bagirna Allah gitu. Lah yang sedemikian fakta embreh eces jelas nyata kok masih teu kapikiran ke urang. Sehingga ketika orang aya masalah kok Gusti Allah dipopohokeun wae. Dina pelajaran malam ini kita diingatkan tong kitu. Jelas Pak Jemaah? Perih nyeri sok libatkeun Allah. Oke bakal aya rasa dina hate, Masya Allah luar biasa. Orang jelaskan namanya. Wa ni'amuhu sahaun ala marril layali wal ayyam. Kenikmatan Allah Subhanahu wa taala terus berlangsung siang dan malam. Ketika orang tidur, emang nikmat Allah berhenti? Tidak. Orang mah keur sare poho ka Allah keur tibra. Gusti Allah mah tetap merhatikeun ieu udarana dihirup, ieu detak jantungna, ieu nadina. Gitu. Terus dijaga, diraksa ku Allah. Orang mah keur Masya Allah kelelap tidur, Allah tidak pernah berhenti memberikan kebaikan. Tapi kade wal karimu la tatakhattahu al amalu, ka Gusti Allah sing serius ulah ngandelkeun hayalan. Maksudna kumaha para jamaah? Wa huwa yuhibbu ayus'al fa yujibu su'al. Allah itu beda jeung urang, Pak. Allah itu resep dipentak. Amun makhluk tersep dipentak. Ya. Tersep. Sekali minta diberi, dua kali minta, tiga kali minta mah Aisyah tuh hidang-hidang cenah. Pokna teh. Cik atuh sih ngora keneh jag-jag pepentahan wae kesel kan? Gitu. Tapi Allah enggak begitu. Diminta Allah senang. Dan bukan cuma senang Allah diminta, fa yujibus su'ala. Allah pasti bakal mengkabulkan apa yang jadi permintaan manusia. Sing yakin sahanu kawasa Allah. Sahanu kawasa Allah. Sahanu bager Allah. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qad qalu fi tafsir ismihi ta'ala al-karim. Para ulama aya nu nafsirkeun kieu kan di antara nama Allah itu adalah al-karim. Ya, al-karim. Asmaul husna itu salah satunya adalah al-karim. Al-karim itu maknanya apa? Wa huwa alladzi idza su'ila a'ta. Mun dipenta masihan. Bahkan teu dipenta merean. Wala yubali kam a'ta wa liman a'ta. Allah disebutkan Al-Karim itu namanya ketika Allah memberi, Allah enggak pernah ngitung seberapa banyak aku sudah memberi dia. Terus manehna berbuat apa kepada aku? Allah enggak ngitung begitu. Ya, terus diberi. Wala liman a'ta, bahkan Allah memberi tanpa memperhatikan jelema teh dibere nganuhunkeun apa henteu nu nuhun dibere nu teu nuhun dibere nu ngagunakeun pemberian Allah dengan benar Allah kasih, yang menyalahgunakan pemberian Allah pun Allah tetap ngasih terus. Itu Al-Karim.
Wa idza rufi'at hajatun ila ghairihi la yarda. Disebut Al-Karim karena begini, Allah itu enggak senang ketika manusia ada masalah diserahkan kepada yang lain. Pengen ya Allah serahkan kepada aku karena itu asalnya dari aku dan aku pula yang akan bisa menyelesaikan. Al-Karim. Wa idza jufiya afa, ketika Allah didurhakai dan orangnya minta maaf, Allah kasih maaf. Allah kasih maaf. Manusia berbuat jahat, menyalahgunakan nikmat, terus ngaku salah, minta hampura, langsung dihampura ke Allah. Di hadis qudsi bahkan disebutkan kia, andai manusia kembali kepada Allah dengan dosa segede langit dan bumi, tapi kemudian dia mengakui bahwa itu adalah kesalahan dia, itu adalah dosa dia, kemudian yakin Allah Maha mengampuni. Apa kata Allah? Aku tebus dosa dia yang segede langit bumi diganti dengan ampunanku yang segede langit bumi. Impas. Cek Allah, wala ubali, enggak peduli dosanya apa. Asal apa? Rumasa, ngaku salah, terus balik ke Allah, minta hampura, selesai. Nah, itu disebutkan Al-Karim begitu para jamaah. Masya Allah, gitu ya. Fahada min kamali karamihi wa tamami ihsani wa in'amih. Inilah makna daripada sifat Al-Karim. Sifat Al-Karim itu begitu. Allah selalu memberi, jangankan diminta, tidak diminta pun Allah ngasih. Jangankan pemberiannya dipakai benar, disalahgunakan, ya Allah terus memberi. Hanya persoalannya nanti soal pertanggungjawaban masing-masing, ya. Jadi soal Allah memberi mas semua diberi, tetapi ingat manusia akan diminta pertanggungjawaban. Itu aja masalahnya. Jadi ya, makanya hati-hati ya. Bismillahirrahmanirrahim. Itu satu, Pak. Terus nuka dua, la tarfa'anna ila ghairi hajatan huwa muriduha alaik. Kita ketika punya keinginan atau punya ketakutan, kita ingin selamat gitu ya, maka kembali kepada Allah, jangan kepada yang lain. Nah, bismillahirrahmanirrahim. Kenapa begitu? Qad alimta annama siwal haqqi khayalun wa hamyun la haqiqata liwujudi. Kenapa kita harus kembali kepada Allah, jangan kepada yang lain? Ingat para jamaah, karena yang sebenarnya ada itu adalah Allah. Selain Allah mah disebut ayatnya bobohongan. Kunaon disebut ayat bobohongan? Da diayakeun ge ku Allah. Dalam orang tadi diayakeun ke Allah mah, orang ayat teh enggak ada. Kita ini khayali, wahmiyun. Kita ini makhluk itu adalah khayali, wahmiyun, hayalan. Dunia agreng, cek saha agreng, dahina, tegagah, enggak menarik. Dia diadakan oleh Allah. Jadi yang gagah siapa dong? Allah. Nu agreng saha? Allah. Yang mewah siapa? Allah. Gitu. Ya, jadi lamun orang ngeluh ka makhluknya, sarua jeung curhat ke ruang hampa kosong. Lamun orang ngadu ka makhluk, ngadu mah ka Al-Khaliq. Kalau mau ngadu ka jurig mah banyak. Cek jurig cek setan dari mana kunan menta ka aing gitu. Ya. Kan loba manusia pepentaan ka setan, ka jurig, ka jin, ka dukunnya. Padahal manusia teh derajatna dibandingkeun jeung malaikat ge luhuran manusia. Gitu. Dalam mun dimeunangkeun mah makhluk nyerah ka makhluk atau lain manusia nu nyerah ka setan, kuduna ge setan nu nyerah ka manusia. Andai dibolehkan makhluk nyerah ka saha? Makhluk. Karena itu tidak boleh, maka nyerahnya kepada Allah. Gitu. Diskusi mah teu nanaon. Sekali deui diskusi, minta pendapat, minta arahan. Tapi jaga lisan orang. Nyerah, minta bantuan, sujud kepada Allah. Rasakan Allah dekat banget. Dekat sampai sujud kita tuh dibikin lama, Pak. Merinding gitu ya, rasa sok. Memang kita perlu pembiasaan, perlu latihan para jamaah. Apalagi orang tuh berpuluh-puluh tahun terbiasanya. Dati leletik mun aya pangabutuh mak
bapak gitu kayaknya. Terus kamu lah menindung bapak anak kurang ngerti tauhid mah. Mama, bapak, enak ujang kasep, yang anu, ya gitu. Kan anu orang tuanya aja punya mental mendidik mah, minta dong sama Allah, berdoa dong sama Allah gitu. Terus dikenalkan gitu. Ge budaknya terbiasa. Pepenta anak asaha ke Allah. Atas macamnya jadi orang teh misalnya di antara orang teh terbiasa kitu teh, da biasa nage tililitik minta teh ka indung ka bapak, mun pamajikan mun ka salaki gitunya. Sok poho ka Allah mah. Nah, orang teh kudu diajar. Da kikituan teh teu bener secara tauhid mah. Gitu. Diajar kumaha aya masalah lumpat ke Allah. Nikmat teh para jamaah. Nikmat teu hese henteu. Gitu. Ya. Oke, kalau Allah diberikan kemudahan, dikasih ilham, petunjuk, kemudahan ini itu pasti. Itu pada zamannya. Bismillahirrahmanirrahim. Qad alimta annama siwal haqqi khayalun wahmiyun la haqiqata liwujudih. Ketahuilah ya bahwa selain Allah itu khayali, bayangan. Da diayakeun ge mun nya ketingali aya diayakeun ge ku Allah. Mun Allah teu ngayakeun moal aya. Maka orang teh kudu mun ieu teh mah mun fokus mah kana bendanya bukan kepada bayangannya. Orang teh sering kakecoh kunaon? Ku bayangan, tidak ke bendanya. Orang sering terkecoh ku makhluk, lupa kepada Al-Khaliq. Gitu. Fa idza anzalallahu bika hajatan, mun Allah nguji ka anjeun ku ujian, contohna naon? Faqatin, kepakiran, au syiddatin, atau aya bancang pakewuh kesulitan, au ghairi dzalik, atau apa saja minal awarid dari ujian-ujian dunia, maka fa anzilha billah, kembalikan kepada Allah. Kumaha bahasana? Raditu billah rabba, ya Allah abdi ridho diuji ku Allah. Inna lillah wa inna ilaihi rajiun, ya Allah kami ini punya Allah ya, dan hanya akan kembali kepada Allah. Ya Allah mohon dalam ujian ini beri sifat ridho, beri sabar, beri istiqomah, beri kekuatan, dan beri keyakinan bahwa Engkau tidak akan menguji hamba di luar kemampuan hamba. Ya Allah berikan hamba pemahaman itu, bahwa Engkau tidak mungkin akan menguji hambanya di luar kemampuan. Jadi ulah sok aral Gusti kabina-bina teuing. Salah naon aing teh. Dosa naon aing teh. Hirup kok kieu-kieu teuing. Tah. Geus aral. Jadi ujian mah tetap datang, anggeus diuji kuduna bersih tina dosa, kulantaran bahasana kitu jadi syirik. Nyalahkeun Allah. Kan bahasa eta teh nyalahkeun Allah. Bina-bina teuing Gusti cenah kitu. Ini teh ngartikeun ka hayang aing cenah kitu bahasana teh. Aduh. Teu mah kitu para jemaah. Ya. Kitu para jemaah. Cing yakin Allah moal nguji ka hamba di luar kemampuan hamba, moal mungkin. La yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Ada ayah bapak nitah ke anakna nya babawaan berat. Da moal mungkin kolot nitah manggul pare sakarung ka budak nu karak umur 5 tahun. Moal. Kunaon? Eta kolot diberi sifat bijaksana. Sifat bijaksana itu sumbernya ya di Allah. Sebagaimana itu orang tua tidak mungkin menyuruh mikul beras sekintal ka budak nu anakna karak 5 tahun karena sifat bijaksananya. Maka apalagi Allah Subhanahu wa taala enggak mungkin memberi ujian di luar kemampuan manusia. Itu. Kan kadang-kadang manusia kulantaran ipis ilmu, ipis pemahaman, ipis tauhid, kadang-kadang ujian teh hampang sebenarnya korosok berat. Jeung nu diuji teh kasabeuna mah lain manehna unggul, ngan katinggalina asa aing unggul.
Saing nopang belang sak nanti gitu. Padahal tinggali kanan kiri, banyak orang yang diuji jauh lebih berat daripada dia. Jadi sing eling orangnya sing lebih mikir gitu. Ulah malaweng wae gitu. Nah coba TV itu deh. Ya. Insyaallah gitu. Waj'alha tahta masyiatillah. Kembalikan ujian itu adalah karena kehendak Allah, dan kehendak Allah tidak mungkin dolim, tidak mungkin jahat kepada saya. Wajib anha fi dzikrillah. Ya, menghadapi ujian itu tenggelamkan dirimu dalam zikir kepada Allah. Ya Allah, ya Allah. Dan zikir apa yang paling tepat di saat kita sedang menghadapi kesulitan? Para jamaah, hiji istighfar, kedua hasbunallah wa ni'mal wakil. Aduh, ya. Istighfar, astagfirullahaladzim, ya Allah, astagfirullah. Karena kata Sayyidina Ali dikatakan begini, seringkali beban hidup itu datang, ma nazala bala'un illa bidanbin. Tidak ada, seringkali terjadi penderitaan hidup itu terjadi karena perbuatan dosa. Wala rufi'a illa bitaubatin, dan tidaklah kesulitan itu hilang kecuali dengan tobat. Makanya ketika ayat kesulitan teh, orang mending rumah ya akibat salah orang, ya dosa orang. Istighfar, astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim, minta ampun kepada Allah. Ya Allah, ya dosa ka Allah, lalawara ka Allah, ya dosa ka Kanjeng Nabi, ya dosa ka kolot, ya doraka ka kolot. Ya Allah, ya doraka ka pamajikan, ya doraka ka anak, iya dolim kata tangga. Ingat istighfar, astagfirullahaladzim. Jadi ketika ayat kesulitan hidup, yang paling tepat adalah satu, perbanyak apa? Istighfar. Yang kedua, hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'mal nasir, la haula wa la quwata illa billah. Yang ketiga, salawat kepada jamaah. Dinikmati dalam ujian itu, demi Allah ada kenikmatan pada jamaah ketika kita menghadapinya dengan tauhid. Ya, itu tang gitu para jamaah rahimakumullah, ya. Wala taltafit ila ma siwahu ta'alluqan, kata Syekh Ibnu Athaillah, jangan kamu berpaling kepada selain Allah. Wanti-wanti banget tuh. Wala taltafit ila ma siwahu ta'alluqan. Percuma berpaling ke selain Allah. Dia makhluk sama lemah dengan kita. Dia miskin sama lemah dengan kita. Fokus kepada Allah. Gitu. Jelas Pak Jemaah? Insyaallah sakit halal pelajaran ya banyak. Pelajaran kitab Al-Hikam. Insyaallah kin masih tacan beres, urang lajeng ke di minggu payun di ahad payun insyaallah ya. Wallahu a'lam. Siap-siap karena materi anu kedua.